Masinõpe ja tehisintellekt on asjad, millest me kõik oleme palju kuulnud. Meil on palju erinevaid rakendusi, see hulgas energiasektoris. Vaatamata nende väga headele tulemustele teadustöös, ei ole neid laialdaselt praktikas kasutusele võetud. Miks? Üks peamisi põhjusi on selliste mudelite vähene tõlgendatavus, mis tähendab, et me ei mõista, kuidas nad oma otsuseid teevad. Selle tulemuseks on usalduse puudumine kasutaja seisukohast, kes tavaliselt eelistab jääda kindlaks tõestatud vahenditele, mida ta mõistab. Seletatav tehisintellekt on kontseptsioon, mida püüab seda lünka täita. Neid tehnikaid kasutatakse selleks, et muuta masinõppe mudel seletatavaks, võimaldades kasutajal mõista, kuidas see otsuseni jõuab. Sellega tegeletatakse aktiivselt kriitilistes süsteemides, kus on usaldus oluline, näiteks kaitsevaldkonnas, meditsiinis, autonoomses juhtimises ja energiasüsteemides. Hoolimata aktiivsetest käimas olevatest teadusuuringutest on seletatavate tehisintellektil põhinevate meetodite rakendamisel energiavaldkonna rakendustes endiselt mitmeid probleeme ja piiranguid. Üks peamisi väljakutseid on see, kuidas kasutada mudeleid, mis on nii suure jõudluse kui ka läbipaistvusega. Üldiselt on täpsed mudelid keerulisem ja raskesti mõistetav. See kompromiss on energiavaldkonnas kriitiline, kuna konservatiivne kasutaja soovib nii suur jõudlust kui ka täpset selgitust, et saavutada tehnoloogia kõrge usaldatavus. Siin on mitmeid lisaprobleeme. Meil puuduvad hindamismõõdikud, mille abil saaksime hinnata, kas masinõppe mudeli seletatavuse algoritmi on oma tööga hästi hakkama saanud. Teiseks oluliseks teemaks on andmete turvalisus, kus peame olema kindlad, et masinõppe seletusi ei kasuta andmetega manipuleerimiseks. Kolmas küsimus on, kuidas masinõppe otsuseid oleksid arusaadavad erinevatele sihtrühmadele lisaks andmeteadlastele või kuidas disainida meetodeid, mis aitaksid masinõppe otsuste aru saada ka inseneridel, energeetika ekspertidel, arstidel või sotsioloogidel. Seda kinnitavad ka meie partnerettevõtted, et praktikas on oluliseks tehisintellekti kasutusele võtmist takistavaks faktoriks eelkõige just tehisintellekti tehtud otsuste läbipaistmatus ja seletamatus. Masinõppe mudelid on enamasti niinimetatud musta kasti mudelid, mida treenitakse andmete alusel, ning mudelid tehtud otsuseid on väga keeruline tihtipeale peaaegu võimatu analüüsida. Kasutaja ei tea, mis mudeli sees toimub, ning mudeli tehtud otsused jäävad tihtipeale arusaamatuks. Seepärast on tehisintellekti otsuseid tavakasutajal raske usaldada. Seletatava tehisintellekti meetodid on küll väga rakendusvaldkonna spetsiifilised. Toon ühe praktilise näide. Meie uurimisgruppid teevad tihedat koostööd Eesti idufirmaga Array Technologies, mis arendab tehisintellekti meetoditel põhinevat platvormi. See aitab ärihooneid energiaefektiivselt kaugjuhtida ja seda kasutatakse tehnosüsteemide diagnostikaks. Masinõppe meetodeid kasutatakse seal nii juhtimise otsuste tegemisel kui ka vigade tuvastamisel. Kõige suurem probleem on alati olnud see, et lõppkasutajad kahtlesid tehisintellekti tehtud otsustes, sest ei saanud aru, kuidas nendeni jõuti. Tegemist on tõhusa koostööga, milles osalevad isegi kolm poolt: Tallinna Tehnikaülikool, Iisraeli Tehnikaülikool Tehnion ja Euroopa turgudel aktiivselt tegutsev Eesti ettevõte. Meil on väga hea meel, et meie välja töötatud seletatavaid tehisintellekti meetodid leiavad seal praktilise rakenduse. Nimelt, välja töötatud seletatav kiht suudab täpselt klassifitseerida tehtud otsuseid ning öelda, milline konkreetne parameeter põhjustas tehnosüsteemi vea tuvastamise otsuse. See garanteerib, et tehisintellekti pandud diagnoos on usaldusväärne, polnud juhuslik ning väärib seega tähelepanu pööramist.